Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala kulli niyatin sholihah wa bihi sallallahu wa khususan Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina al-qa'il fi hadisihi ala ummati fi syai'in takul min hubbina al-hadis wa qala wa qala azza min qa'il a'udhu minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lil muttaqina mafaza ala surati wa tilkal islam wa alikul astin ya istighfar sakit sesungguhnya disebut itu untuk tokoh masyarakat untuk dusun di kota menuju dia nanti sama orang untuk kesukaan itu datang tapi masjid itu harus untuk mati bagi seluruh masjid anakku kerja masjid yang saya banggakan hari seluruh jemaah kajian kita tadi ini baiklah ibu anakku semuanya yang dirahmati Allah. Teman-teman kati sini suruh kita Allah Subhanahu wa ta'ala wonten dalu menika kula panjenengan tansah dipun Allah sehingga kita
Isine dawuh yahtaju butuh apa al-amalu amal ila abadi asya'a maring papat piro-piro hatta yaslama hingga yanto selamat apa amal awaluha undari kawitane papat iku al-ilmu yukli ilmu qabla badihi ing dalam sadurunge mulai amal. Kenapa li'anna al-amal rasuli amal iku la yasluhu wa patut apa amal illa bil ilmi angin kelawan ilmu. Fa idza kana mawaidan tekalane ono apa al-amalu amal iku bi ilmi tetep kelawan tanpa ilmu karena apa ono apa barang yusidu kerusakan apa maning amal iku aksara orang luwih akeh mimma saking barang yusidu kang bagus saking apa maning amal wasani utawi kakabing video iku aniyat dunia fi mabda'i ing dalam kawitane amal di antara amal rasul amal iku la yasuku wa patut apa amal illa binniyati angin kelawan niat kama kaya kala dawuh sapa Nabi Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam isine dawuh innamal a'malu binniyat maknane innama angin pestine sadane piro-piro amal iku binniyat iku matur kelawan piro-piro niat wa innama likulli imrin mestine iku tetep duwe saben-saben awak-awakan saben-saben wong suwiji-wiji nawa utawi barang nawa deniyati yang fasomo utawi poso fasomo utawi poso wasunatul lan sholat wal hajju lan haji zakat lan zakat wasairu ta'ati lan sakine piro-piro ta'at la yasbukan ora patut apa sholat illa binniyati ora patut apa sholat poso haji zakat illa binniyati angin kelawan niat yo falajuda moko wajib dengan niat saking niat fi mabda'i dalam berkaitan amal alasannya yasluha supaya patut apa amal yasluha supaya patut apa al-amalu amal wasali suudai kaping telu iku asyukru syakar fi masadihi kali tetep dalam tengah-tengah amal yakni usaha ing senyas biru syakar fiya dalam nalika ta'at ayati ngorokake sapa wong hari ta'at anis sukuni saking menang Tuhani nanti lan Tuhanina Wakobi utakane papat iku al-ikhlas Indah farohi berenani kewampungi amal di antara amal harus dengan amal iku layak balu orang layak balu orang terima apa amal bila ikhlas kelawan tanpa ikhlas ila akhirihi wa amal bisyara. Saking kita bahas mengenai masalah dawis bagian ahli hikmah yang berbeda yahtajul amal ila arba'ati asya. Amal perbuatan itu butuh atau memerlukan 4 hal hatta yaslama hingga selamat orang supados amal kula panjenengan selamat mila ketika melakukan sesuatu kedah dipun perhatokaken ila arba'ati asya mari papat pira-pira suci mari papat pira-pira. Jadi amal perbuatan kita mungkin setengah ahli hikmah niki
membutuhkan 4 hal sehingga amal kula panjenengan dados amal sing slamet keterangi dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Keempat hal tersebut apa saja? Awwaluha al-ilmu. Nomor 1 kedah kelawan ilmu. Wasani sing nomor kali kedah niat. Wasani sing nomor 3 kedah sabar. Warobi ingkang nomor 4 kedah ikhlas. Saiki kita bahas siji-siji supados amal kula niki lebet amal sing slamet. Siji kelawan didasari kelawan ilmu qabla daihi, sebelum dia memulai beramal. Kenapa harus didasari dengan ilmu sebelum dia melakukan? Masalahnya di amal-amala la yasluhu illa bil ilmi. Berusaha dengan amal ini supados dados amal sing bagus kecuali hanya kelawan ilmu. Mila faida kanal amal bi ghairi ilmi, nalika wonten menungso beramal tanpa didasari kelawan ilmu, maka mafsadanya itu lebih banyak daripada masalah. Niki nuduno bahwa amal ibadah kula panjenengan sedaya supados dados amal sing slamet. Siji kedah didasari kelawan ilmu. Utamane ilmu sing wajib digoleki menungso sadurunge kula panjenengan sedaya kenal berbagai macam disiplin ilmu. Dari berbagai macam disiplin ilmu yang ada, siji ada 3 ilmu sing wajib kita ketahui. Siji ilmu dalam tatanan ubudiyah. Sampai berusaha yang nalika ibadah harus betul-betul didasari kelawan ilmu. Dalam tatanan ubudiyah ulama satu dalam buku cerdas diantaranya teknis babakan ibadah, ada kitab namanya kitab fikih. Jadi di situ kita akan mempelajari tata cara menghilangkan najis, tata cara muamalah, tata cara munakaha, tata cara wudu, tata cara sunah-sunahnya wudu dan seterusnya. Niki kedah dipun mengurusi kelawan ilmu fikih. Jadi setidaknya amal barometnya ilmu fikih. Ila ojo bosen-bosen kula panjenengan sedaya oleh toleh ilmu. Ila tidak ada batasnya. Senajan panjenengan sakmenika tiyang alim, tiyang pun gada ilmu kathah, tapi sempat rawuh wonten majelis taklim, niki minangka semata-mata kula panjenengan hanya berharap ridho Allah Subhanahu wa ta'ala sekaligus oleh keutamaan yang
sebagaimana apa yang sudah dicontohkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lagi peseni kanjeng Nabi untuk sahabat Abu Hurairah, ya Abu Hurairah, ojo bosen-bosen awakmu oleh ilmu wis ngerti makna. Jadi ilmu gak cukup hanya sebatas pengetahuan agama, tapi harus betul-betul kita jalankan sesuai dengan petunjuk ilmu. Minokal ilmu imamul amal. Ilmu ikuti pimpinannya amal, wal amal tabi'ahu, sementara amal harus ikut pada petunjuk ilmu. Nah, ini di antara nih, sebelum kita mulai aktivitas dalam menjalankan ibadah, maka setidak-tidaknya pertanyaan kita, ibadah yang kita lakukan hari ini, apa betul-betul bisa mencocoki syariat? Apa betul-betul mencocoki tuntunan kaya dene tuntunane para alim ulama. Tekun sabun berarti amal kula panjenengan boten sia-sia. Amal kula panjenengan betul-betul dados amal sing slamet, iso nyelametno amale, slamet dunyane, slamet akhirat. Di samping itu ilmu apa? Ilmu yusofihul i'tiqad, ilmu dalam tatanan supados taufik kula panjenengan tambah suwe tambah mantap. Sampai berusaha yang mestiane iman ini ceket supados abadi nalika dipundhut kalih Allah kelawan bentuk iman, kelawan bentuk Islam, muga-muga saged husnul khotimah. Ilmu dalam tatanan akidah, ilmu dalam tatanan tauhid ini bisa kita pelajari lewat ilmu tauhid. Setidak-tidaknya atau ilmu dulu kita bisa memahami secara global. Lanjut ilmu berikutnya yang ketiga, ilmu yuzakil qalba. Ilmu dalam tatanan status mana panjenengan iki slamet saking sedaya penyakit hati. Ilmu dalam tatanan akhlak, ilmu dalam tatanan tasawuf. Tinggal selebihnya kula panjenengan berusaha muga-muga amal ibadah kula panjenengan betul-betul sesuai dengan tuntunan para alim ulama, sesuai dengan tuntunan kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ilo ojo bosen-bosen oleh tolabul ilmi. Terus yang sering kanjeng Nabi dan sahabat Abu Hurairah hatta yatikal maut. Dari oleh ilmu hal sing Rasulullah panjenengan dipundhut kali Gusti Allah. Kapan kita diambil oleh Allah tidak ada yang tahu, karena itu rahasia. Kenapa kok dia rahasiakan? Supados kula panjenengan siap-siap toto dikekek berkah supados besok nalika dipundhut kali Allah kula panjenengan sedaya betul-betul bisa memaksimalkan amal soleh sehingga diharapkan saged husnul khotimah. Hatta yatikal maut. Napa kok dikekek oleh ilmu amal ilmu sampai kula panjenengan dipundhut kali Allah nalika malaikat mundhut kula panjenengan sedaya, di mana keadaan kita menjadi orang-orang yang ahli ilmi, menjadi golongan orang-orang yang ahli tolabul ilmi. Niki saking mulyane derajat yang sing ahli ilmi, hajatil malaikat. Saking mulyane derajat wong sing toleh ilmu sampai dipundhut kalih Allah, sehingga kula kegolong ahli ilmi. Saking mulyane malaikat padha ziarah dhateng kuburane sampeyan, kaya dene ziarah wong Islam yang diberi kemampuan oleh Allah sehingga mereka bisa menjalankan ibadah haji. Niki saking mulyane derajat
tiap-tiap sing nabi tolabul ilmi. Bila buka-buka sahabat hati kalau menjadikan istiqomah setiap hari akad buka-buka batas wasilah kalau menjadikan setuju buka-buka satu istiqomah di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kanjeng Nabi dalam kitab yang lain menegaskan urdu aliman, jadilah orang-orang yang alim dan boten saged au muta'alliman. Kalau nggak bisa menjadi orang alim, jadilah orang-orang yang senantiasa belajar, senantiasa talabul ilmi. Atau kalau nggak bisa au mustami'an, jadilah pendengar yang baik. Atau mungkin barangkali kita nggak jadi mustami', setidak-tidaknya kata Rasulullah au muhibban, jadilah orang-orang yang mencintai ilmu. Fala takun khamisan, jangan sekali-kali jadi orang yang berlima. Artinya apa? Sekali gak senang oleh ilmu, gak tahu hidangan dalam kalam fukara, dalam kalam yang soleh, gak mencintai majlis-majlis ilmu, maka tandanya fatahlah, maka dia akan menjadi orang-orang yang binasa. Bila tersirat Nabi, rusaknya umatku karena dua hal. Siji, rakul ilmi, teknis umatku gak semangat hadir dan majlis taklim kelawan kengeng tolabul ilmi, toleh baru kayak fadilah tolabul ilmi, teknis gak semangat, maka satu saat umatku akan menjadi rusak. Wis gak alim, gak gelem belajar, gak gelem menjalankan kalam-kalam ulama, wis gak jadi pencinta majlis-majlis ilmi. Ini takutnya kita menjadi orang-orang yang binasa. Rusaknya umat juga Rasulullah ada dua hal. Satu di antaranya teknis umatku gak semangat hadir datang majlis taklim. Milo kuliah di tiap hadir datang majlis taklim ini atau terliwatan itu sampai kuliah ini sampai malaikat ini bayangan bebel sunyi kepingin dihitung oleh tiap-tiap senadi tolabul ilmi. Itu sampai kuliah ini dan setiap senadi tolabul ilmi. Dan disini ganjaran gak simpulan gimulo biasa panjenengan biasa ya sampai sing dikatakan biasa au hibban atau hanya menjadi pecinta orang-orang yang hadir untuk majlis taklim niki biasa nopo ganjaran milo muga-muga kelawan ilmu amal kula panjenengan betul-betul nyocoki kelawan tuntunane para alim ulama. Lajeng sinono kali supados amal kula dados amal sing slamet kedah diamali kelawan niat sing sae. Napa kok diamali kelawan niat sing sae? Alasannya li anal amala la yasluhu illa binniyat. Sagane amal patut gawe amal seseorang iki ditentukan kelawan niat. Dipertegas kalian dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Sah tidaknya amal seseorang gumantung kelawan niat. Sahnya segala sesuatu nyocoki apa sing ilo kula sing dawuh kita ta'limul muta'allim tapi amalin ya Rasulullah bisulati amalin dunia fayasiru amal akhirah bihusninya. Seberapa banyak kelihatan amal itu amal dunia, nyambut gawe ini termasuk amal dunia, golek kasar ini termasuk amal dunia, tapi bisa berubah menjadi amal akhirat mergo bagusin niat. Jadi niat nyambut gawe siji di antara golek kita
tujuannya supados bojo anak tercukupi desa ibadah niki tidak hanya sedang berpahala, tapi kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kal jihad fisabilillah koyo dene budal jihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian juga sebaliknya kami amalin yang tasawahu bisurati amalil akhirah fayasibu amal dunia bisu'in niyah. Kedoane amal akhirat, ngaji amal akhirat, sedekah amal akhirat, tapi bisa berubah menjadi amal dunia, tidak ada nilainya meskipun itu amal akhirat. Mergo gara-gara ini niat bisu'in niyah. Bila niat ini sangat menentukan sah tidaknya amal kula panjenengan sedaya, termasuk fasal nalika niat poso, wassalat butuh niat salat, wal haji haji butuh niat, lajeng zakat dan zakat, wasail taati dan ketaatan yang lainnya la yasruhu illa bin niat supados bagus kedah diawali kelawan niat sehingga bagus. Bila fala budda ila niyatin fi abdaihi liyasruhal amal, maka wajib bagi seseorang menata niat ketika mengawali sesuatu supados amal kula panjenengan dados amal sing sahih, dados amal sing ketrami dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lajeng sing nomor 3 as-sabru fi wasfihi baini yasbiru fiha hatta yu'tiha hatta yu'tiha isu. Terus dawuh hukama supados amal iki saged dados amal sing slamet di samping kelawan petunjuk ilmu didasari dengan ilmu sing nomor kali kedah niat sing sahih, sing nomor 3 kedah sabar dalam menjalaninya. Artinya apa? Yakni yasbiru fiha nalika taat karena dilandasi dengan kesabaran sehingga kita bisa betul-betul dalam menjalankan
mukmin itu tergantung pada sholat malamnya. Nek ahli sholat dalu, insya Allah kula panjenengan tergolong tiang-tiang sing soleh, derajat kula panjenengan sedaya bakal diangkat kali Allah Subhanahu wa taala. Kakene kula dateng anak, kakene anak dateng anak bu. Sopo maneh sing tujuan anak kejaba wong tuane dhewe mila kita sabar nalika menjalankan perintah menjauhi larangan, diuji baik ujian yang menyenangkan atau ujian yang menyakitkan, kita sabar. Nek sampun sabar, insya Allah amal kula panjenengan sedaya saged khusyuk tumanina sekaligus. Lajeng sing terakhir waqti al-ikhlas inda farahi. Nek sampun nglampahi amal niki berusaha sehingga amal itu betul-betul hanya ikhlas semata-mata karena nopo dikeken ikhlas li'at al-amal la yubalu bi ghairi ikhlasin. Amal ibadah seseorang tidak akan diterima oleh Allah tanpa didasari dengan ikhlas. Milo amal ibadah niki Gusti Allah sing perintah langsung dikeken ikhlas. Iki termasuk di antarane dawuh Allah wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahu din-hunafa. Dadi niki perintah Gusti Allah. Dadi ikhlas niki minangka perintah langsung saking Gusti Allah. Lah perintah Kanjeng Nabi la yaqbalullahu minal a'mali illa ma kana khalisan lillah wa ta'ala wajah. Kanjeng Nabi nambahi keterangan Allah tidak akan menerima amal seseorang kecuali ketika dia beramal dia betul-betul bisa memurnikan niatnya semata-mata karena Allah, semata-mata berharap begitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi dasar ini sing babakan kula panjenengan ya apa berusaha nalika amal ibadah harus betul-betul didasari dengan ikhlas semata-mata nopo golek ridane Allah semata-mata hanya berharap kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa idza amilta bil ikhlas nalika panjenengan ngamal kelawan ikhlas ya taqabbalallahu ta'ala minka, maka Allah akan menerima amal kita sekaligus wa qulubul ibadi ilaika. Ati kula panjenengan tambah suwi tambah madhep mantep dhateng Gusti Allah. Mila bagaimana kita berusaha agar kita bisa menjalankan perintah Allah dengan ikhlas. Niki ciri-ciri di antarane siji dia tidak mempedulikan nalika ibadah budi lembuka dilem niku keberasane penuh. Jadi segala diamnya seseorang hanya semata-mata untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Subuhu wa firuhu wa haduhu ilallah. Ketukule kula panjenengan sedaya orientasi hidup kita, tujuan hidup kita hanya semata-mata tertuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila Imam Ghazali oleh nonton nalika sholat persiapan sholat aja sampai lari di maos nopo mantu maca surat An-Nas lajeng dipun perintah maos kalimat ilahi anta maksudi walidona maklubi. Niki maksudipun nalika sholat niki supados manah niki hanya tertuju dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Ilahi Gusti anta maksudi namung panjenengan sing kula tuju
wa ridho